Ma tere hommikust kõigile, mina olen siis Liina Kanarvi Tallinna Strateegiakeskusest ning teen ülevaate jäätmeringmajandus Tallinnas. Vaatame jäätmete liigiti kogumise edendamist, ringmajanduskeskused ning keskkonnahoidlike ürituste juhend ja sealhulgas siis ka korduskasutuse nõud avalikel üritustel. Kõigepealt siis ülevaateks korraldatud jäätmeveost, et Tallinn on jaotatud siis 13 jäätmeveo piirkonnaks ning korraldatud jäätmeveoga on meil hõlmatud paberikartong, biojäätmed, suurjäätmed, nagu ütleme madratsid ja mööbel ning siis segaolmejäätmed. Ning kogumine toimub siis kinnistupõhiselt lubatud ja väga propageeritud on ka ühismahutite kasutamine, ehk siis kõrval olevad kinnistud võivad siis sõlmida ühismahuti kasutamise leping. Et selline näeb välja siis Tallinna 13 nii-öelda jäätmeveo piirkonna kaart. Pakendijäätmed ei ole korraldatud jäätmeveoga hõlmatud. Nende nii-öelda kogumist korraldavad siis tootjad ja neid esindavad tootjavastutusorganisatsioonid. Tallinn on siis jaotatud kolme tootjavastutusorganisatsiooni vahel ning meil on avalikud pakendipunktid, mis siis on võrdselt nende vahel ära jagatud. Nii et hetkel on umbes 400 avaliku pakendipunkti, kuhu saab siis tasuta pakendijäätmeid ära anda. Lisaks on loomulikult võimalik neid tasuta üle anda ka jäätmejaama ning järjest enam me näeme, kuidas siis näiteks eramajad on tellinud selle tasuta kollase koti teenused, nad saavad siis tasuta pakendijäätmed enda tekkekohal kodu juures siis üle anda, et selleks nad peavad siis filmima ise tootjavastutusorganisatsiooniga selle üleandmise lepingu. Ja ka ühistutes on olemas siis ütleme mahutid, nad saavad ise teha selle lepingu, et pakendijäätmed enda ühistu juures siis üle anda. Et see siis ei ole nii-öelda korraldatud jäätmeveoga hõlmatud, vaid tuleb eraldi leping sõlmida. Et kui hetkel ei ole pakendijäätmed korraldatud jäätmeveoga sõlmitud, siis ei ole välistatud, et tulevikus saab see hõlmatud korraldatud jäätmeveoga. Sest meid kõiki nii-öelda, kõik peame jõudma sinna, et täita ringlussevõtu protsente ning väga raske on sinna jõuda ilma selleta, et me ei kogu pakendijäätmeid tekke kohal. Kui me räägime hindadest, siis paberikartongi üleandmine on tasuta. Biojäätmed on vähemalt 50% segaolmejäätmete hinnast, uutes lepingutes ka 1/4 segaolmejäätmete hinnast. Kui pakendijäätmed on enamasti avaliku pakendivõrgu kaudu või siis kodus nii-öelda tellitavate võrgustiku kaudu on siis tasuta, siis me maksame tegelikult ainult segaolmejäätmete ja suurjäätmete eest. Loomulikult biojäätmete, mitte biojäätmete, vaid üldse jäätmete äravedu on väga odav ning see ei motiveeri ütleme elanike liigiti koguma, et isegi kui liigiti kogutavate jäätmete hinnad on soodsamad kui segaolme jäätmete hinnad, siis see on ikkagi väga, väga väike nii-öelda summa, mis tuleb maksta siis jäätmete eest. Ja, aga siiski on palju inimesi, keda see motiveerib, et mida rohkem liigiti koguda, et seda soodsam see on, et kindlasti see on põhiline sõnum ka linna poolt, et jäätmeid liigiti kogudes siis säästab nii keskkonda kui siis ka rahakotti. Kõik teavad, et meil on pandipakendisüsteem Eestis alates 2005, tagastusmäär sinna 90% kanti, mis on väga hea, saab nii-öelda puhta materjali ringlusse võtta. Et kui meile tundub see väga elementaarne, siis väga palju Euroopa riike on alles lapse kingades, ehk siis see tegelikult ei ole ju pandipakendisüsteemi seal veel juurutatud. Aga kuna Euroopa Liidu nõudmised tulevad peale, siis peagi liiguvad ka teised Euroopa Liidu liikmed sinna suunas, et siis ka pandipakend oleks neil nii-öelda olemas. Tekstiili kogumisest, kasutuskõlblike esemete kogumisest, et Tallinna linnas on riidekonteinerid, kuhu saab siis ära anda terveid puhtaid riideid, tekstiile, jalanõusi, mänguasju. Lisaks on Paljassaare ja Pääsküla jäätmejaamade juurde ehitatud korduskasutusruumid, kuhu on siis võimalik anda enda korralike terveid kas riideid või mänguasju, raamatuid,
erinevaid söögiriistu, nõusi ja nii edasi. Ehk siis, kui elanik tuleb jäätme jaama, siis ta saab sinna oma korralikud esemed ära anda ning järgmine huviline saab seal hetkel tasuta võtta. Lisaks on üle linna siis korduskaotuskeskused, mis ei ole seatud meie jäätmejaamaga, aga meil on näiteks uuskaotuskeskused, sõbralt sõbrale kauplused ja aaretel aegas ja nii edasi, kuhu on võimalik enda korralike esemid nii-öelda ringlusse suunata. Ja loomulikult kasutuskõlbmatud tekstiilid ja esemed kogumeme jäätmejaamas eraldi. Tallinnas on 4 jäätmejaama, Paljassaare, Pääsküla, Pärnamäe, Rahumäe. Lähiaastatel on ehitamisel veel uued jäätmejaamad. Jäätmejaama opereerib meil Tallinna jäätmekeskus ning jäätmejaamad on meil avatud iga päev. Lisaks on linna peal laiali meil ohtlike jäätmete kogumispunktid, kuhu on siis elanikel just nädalavahetusel võimalik oma ohtlike jäätmeid üle anda. Et eelkõige on need pandud sellistesse kohtadesse, kus hetkel veel jäätmejaamased ei ole. Et näiteks Lasnamäel või kesklinnas teatud oludel ei ole võimalik jäätmejaama ehitada, et see tõttu on pandud need ohtlike jäätmete kogumispunktid, et siis elanikud saaksid mugavalt sinna neid ära viia. Tallinna linn korraldab siis ohtlike jäätmete ja kasutuskõlblike asjade kogumisringi igal kevadel ja sügisel. Meil on umbes 100 peatumispunkti, et igas linnaosas on kindlad peatumispunktid, kindel graafik ja elanikud teavad ette, millisel kuupäeval ja mis kellaajal täpselt nende kodu lähedal siis auto peatub. Et see näeb välja siis selliselt, et meil on kõrvuti paralleelselt läheb 2 autot, et kus millest üks siis kogub ohtlikke jäätmeid ja teine kogub siis kasutuskõlblike esemeid, nagu tekstiili, jalanõusi, mänguasju, nõusid ja nii edasi. Et elanik saaks siis korraga mugavalt oma üle liiksed asjad siis üle anda. Kasutuskõlblike asjade kogumisringi teeme koostöös uuskasutuskeskusega ning läbi nende sorteerimiskeskuse lähevad siis nii-öelda viisakad esemed taas ringlusse läbi nende poodide võrgustiku. Teavitustööst rääkides, siis meie osakannal on oma kommunikatsiooniplaan, mis tähendab seda, et me igal kuul või igal hooajal siis keskendume kindlat liiki jäätmete nii-öelda liigiti kogumise nii-öelda propageerimisele. Ehk siis teeme teavitustööd, teeme artikleid ja anname välja infolehti. Teeme infopäevi, et seoses siis sellega, et jäätmed ikkagi rohkem liigiti kogutaks. Ja nii nagu Hiiumaa tõi näite, et need on koolides sortimise jaamad, siis samuti Tallinna linn on jaganud koolidele ja linnaasutustele liigiti kogumise kaste. Ning koostöös siis sellega, et täpselt samamoodi nagu Hiiumaa ütles, et see ei jääks pelgalt nii öelda siseruumides kogumiseks, vaid ka ikkagi õuesse koristaja paneks siis nad õigesse prügikasti, et siis pakume lisaks nende sortimisjaamadele ka õue siis prügikasti, et nad saaksid ikkagi, paper läheks ikka paperimahutisse ja pakendid ikkagi pakendimahutisse. Meil on koostatud hariduslik programm Prügihunt, mille eesmärk on just nii-öelda lastele ja ka suurtele õpetada siis jäätmete liigiti kogumist, eelkõige just jäätmetekke vähendamist ja korduskasutust. 3 aasta peale on meil 1130 tundi, mis viiakse läbi lasteaia ja viimastes rühmades ning kooli esimeses 3. klassis. Ja lisaks siis 160 tundi avalikel üritustel erinevatel linnaosapäevadel või muudel perepäevadel, mis siis Tallinnas korraldatakse. Sellel aastal jagatakse 200 liigiti kogumise kasti ka lasteaedadele, et nendel on siis eri disainiga veidi väiksemad, madalamad, et lastel oleks mugav siis sinna jäätmeid liigiti koguda. No me kõik teame, et fookuses on biojäätmed, just see tõttu, et järgmise aasta alguses peavad kõik Euroopa Liidu liikmusriigid siis biojäätmed tekkekohalt kokku koguma. Kui Tallinnas on biojäätmed olnud korraldud jäätmeveoga hõlmatud juba ligi 15 aastat, seda siis alates 10 korteriga elamutel, et nendel peab olema siis eraldi mahutisele jaoks,
siis ikkagi me näeme seda tendentsi, et ega need biojäätmete kogused aasta-aastalt väga ei suurene, ehk siis isegi kui mahuti on nõues olemas, see ei tähenda, et elanikud sinna biojäätmed panevad. Ja kui panevad, siis seda tihti pannakse koos võõristega, koos kilekottidega, ehk siis see kogutav materjal ei ole siiani olnud väga hea. Esimesest juunist sellel aastal on siis biojäätmete liigiti kogumine Tallinnas kohustuslik kõigile kinnistutele, et olenemata siis selle nii-öelda elamusuurusest või kasutussihtotstarvest, et on ta siis nii-öelda eramaja või on mõni asutus, büroo, et kõik peavad siis biojäätmed liigiti koguma. Kompostimine, ainult kompostimine on lubatud siis üksike paarismajadele, et nemad võivad siis valida, kas nad võtta annavad üle biojäätmed mahutiga või kompostivad nõuetele vastavas kompostris siis tekke kohal. Ja biojäätmete hind, nagu eelnevalt öeldud, on vähemalt poole soodsam kui siis segaolmejäätmete hind, et uutes lepingutes isegi 1/4 segaolmejäätmete hinnast. Tallinnas kokku kogutud biojäätmed enamasti siiamaani on läinud jõelähtmele Tallinna jäätmete taaskasutuskeskusesse kompostimisväljakutele, kus tehakse sellest siis sertifitseeritud komposti, mida on võimalik edasi müüa. Et siiamaani on sellel kompostil olnud hea turg, et on olemas nii-öelda partnerid, kes seda sertifitseeritud komposti kenasti on ära ostnud, et midagi sinna nii-öelda pigaks ajaks seisma jäänud ei ole. Nii kui partii on sertifitseeritud, nii läheb see kompost ka ringlusesse. Uute lepingute järgi on meil koostupartner ka biogaasitehas, nii et osa biojäätmeid, mis Tallinnas kogutakse, läheb Maardu biogaasitehasesse, kus siis sellest tehakse biogaasi, mis omakorda jõuab jälle ühistranspordi kütuseks. Nii et selline reaalne ringmajanduslik näide nii komposti kui biogaasi näol. Aastat tagasi siin tegime sellise pilootprojekti, kus me siis katsetasime erinevaid kompostreid, mis siis Tallinna kontekstis nii-öelda sobiks siis kasutada. Katsetasime 6 erinevat kompostrit, soojustatud ja mitte soojustatud. Vaatsime üksikelamuid, kortereid, lasteaedu, et kuhu, mis suurusega komposter sobiks. Et see oli selline eelprojekt sellele KIKi rahastusprojektile, mida ka Hiiuma mainis, et nemad taotlesid sealt KIKi rahastust, et ka Tallinna linn taotles seda rahastust. Ja et me teaksime, millist kompostrit täpsemalt küsida või nii-öelda hankega siis soetada, seetõttu tegimegi sellise eelprojekti. Ja siis jõudsime sinnamaani, et soetasime 700 kodukompostrit, siin keskel see roheline, mis on siis kõva plastist nii-öelda Eesti kliimasse sobilik. Ja keskmiselt ta sobib umbes 2 korteriga elamule või üksikelamule, et seetõttu see piirang ka, miks ainult üksikelamud ja paarismajad saavad tekkekohal kompostida, sest Eestis olevad nii-öelda kompostrid, turulevad kompostrid on just mõeldud, ütleme, 2 pere elanikele ning ka see, et kui meil on rohkem kortereid majas ja me lubame ainult kompostida, siis kaob ära nii-öelda see vastutus, et kes täpsemalt seal kompostib, see vajab ikkagi nii-öelda peremeest, kes selle komposti eest hoolitseb ning me näeme, mida rohkem on kortereid majas, seda ikka leidub peresed, kes panevad oma biojäätmed, siis sega olme jäätmete hulka ning see tõttu on tuli see piirang ka just ütleme kuni 2 korteriga elamutel. Et teised kõik suuremad korterid võivad ka muidugi kompostida, lihtsalt mahuti peab samuti olemas olema. Lisaks kodukompostritele siis soetasime 5000 kogumismahutit, mis on mõeldud siis kuni 9 korteriga elamutele. Ehk siis nendele, kes praegu jäid nii-öelda sellest biojäätmete mahutiga kogumise kohustusest välja. Nendest siis 140 liitrised oli 1000 tükki ja 80 liitrised oli 4000 tükki. Et kui mahutid said elanikud endale taotleda enda kasutusse tasuta, siis kodukompostri eest tuli neil tasuda 50 eurot oma osalus. Lisaks oleme jaganud elanikele 64 000 väikest kogumisnõud koduköökidesse, lisaks siis komposteeruva koti ja juhendiga. Et me lihtsalt ei, ütleme, ei jaga ainult neid kogumisvahendeid tuppa ja õue, vaid sinna juurde käib ka siis teavitustöö,
kuidas koguda, miks koguda, mis kogutud biojäätmetest saab ning kompostri omanikele viidi läbi ka koolitusi, et kuidas kompostida ja et ütleme nii, et see komposter lihtsalt aianurka seisma ei jääks, vaid ikkagi läheks õigesti tööle, sest tihti tekib inimestel ju vale arvamus, et komposter ei tööta, kuigi tegelikult võib-olla need teadmised, kuidas kompostida, ei ole piisavad. Ja kui me võrdleme biojätmete liigiti kogumis nii-öelda koguseid eelmise suvega ja selle suvega, siis me näeme, et see biojätmete kogukogutud kogus on kasvanud umbes 10%. Eks siis tahame loota, et tänu sellele, et me anname inimestele nii-öelda võimaluse nende kogumisvahendite näol, et see on ehk kaas aidanud sellele liigiti kogumise tõusule. Et siin on näha, kuidas siis elanikene kompostrid ja mahuteid jäätmejaamast kätte antakse. Kui me kompostrist räägime, et milline siis on see komposter, mis on kodanikel lubatud, siis ta peab olema igas küljes kinnine, et kuna Tallinn on ikkagi nii-öelda meie pealinn, suurlinn, et lahtiselt ei ole lubatud toidujäätmed kompostida. Et kui ise ehitada, siis me soovitame elanikel panna tihe võrk põhja külgedele, et need ikkagi need närilised ja linnud ligi ei saaks. Ja ta peab olema piisavalt suur, et aasta ringi sinna saaks siis biojäätmed ikkagi viia, mitte ainult suveperioodil, vaid ikka ka talvel ning ka mugavalt ligipääsetav, et kui me paneme selle kompostri, ütleme taha aianurka, et siis me ikkagi näeme, et talveperioodil elanikud seda ei kasuta, et ei viitsi läbi selle lume nii-öelda sumbata sinna ja ikkagi need biojäätmed lõpetavad segaolme jäätmete hulgas. Nii et ka kompostri omanikele ja teistele, kes ehitavad ise ka nii-öelda kompostri, olen ma ikkagi soovitanud, et pange see mugavasse asukohta, et väga hea, kui ta on ka ütleme teiste jäätmemahutite kõrval, et siis on kindel, et sa sinna selle lumeraja talvel lükkad ja ikkagi jäätmed sinna ära viid. Aia- ja haljastujäätmeid võib siis endiselt kompostida lahtiselt taunas, et selleks ei pea olema kinnine kompostikast. Nii, ringmajanduskeskused. Et kui praegu on meil 4 jäätmejaama, siis tulevikus me näeme, et me liigume selles suunas, et meil ei ole ainult jäätmejaam, vaid meil on seal juures korduskasutusruumid, meil on varandustöökojad ja need kõik kokku annavad siis ringmajanduskeskuse. Et noh, me kõik näeme jäätmejaamate juures, et sinna tuuakse väga palju asju, mis mõne silmis on katkine, aga mõne teise silmis on tegelikult väga korralik ja tihti ta vajati väga vähe kõpitsemist, on seal natukene võibolla vaja midagi parandada ja et juba saaks seda asja ringlusse suunata. Nii et see tõttu on see fookus võetud just asjade ringluses hoidmisel, võibolla ka parandamisel ja selle arvelt saame siis vähem jäätmeid nii-öelda jäätmejaama. Ja praeguse olemas olevate jäätmejaamade juurde siis oleme juba ehitanud korduskasutusruumid ja parandustöökojad on siis ehitamisel. Ja uued ringmajanduskeskused Lilleküla ja Lasnamäe on juba planeeritud niimoodi, et seal juures on kohe korduskasutusruumid ja parandustöökojad. Siin on mõned eskiisid, et Lasnamäe ringmajanduskeskuse jäätmejaama osa on planeeritud kinniselt katuse alla, et vähem müra ja häiringuid oleks ning parandustöökojad ja korduskasutusruumid on siia juurde lisatud. Lilleküla on selline jäätmejaama osa on estakaadi peal ning siis parandustöökojad ja jällegi korduskasutusruumid on siin kinnises suunas. Lisaks biojäätmete projektile, mida keskkonnainvesteeringute keskus meil rahastas, on meil ka teine projekt, mis ongi just jäätmejaamade ümberkujundamine ringmajanduskeskustest korduskasutuse edendamiseks ja parandustöökodade loomiseks. Ehk siis ongi Pääsküla ja Paljassaare jäätmejaamade juurde need korduskasutusruumid. Parandustöökodades planeerime just, et iga jäätmejaama juures oleks kindla suunitlusega parandustöökoda, et kuna see ruum või nagu ja ruumi ei ole nii palju, et sinna teha kõiksugu parandustöökojad, siis olemegi keskendunud, et ühte kohta teeme, ütleme, mööbli parandustöökoja, teise kohta võib-olla tekstiili parandustöökoja. Paljastajalt oleme planeerinud just puidu parandustöökoja koostöös siis Säästvara reenimise infokeskusega, kes parandab vanu puiddetaile, aknaraame, uksi ja nii edasi. Ning pääs külla siis üldparandustöökoda, kus saab siis ka keevitada, et see on praegu meil juba avatud ja seal on meil siis meister, kes siis aitab elanikel katkileinud asju parandada.
Lisaks koostöös uskalduskeskusega oleme teinud õmblustöökoja uskalduskeskuse ja sõpruse puiestee poe juurde, kus on võimalik siis oma tekstiilist esemed lasta nii-öelda parandada ning õmblustöökoda on planeeritud ka loodava Lilleküla jäätmejaama ja ringmajanduskeskuse juurde. Natukene ka avalikest üritustest. 2019 oli see aasta, kui Tallinn keelustas avalikel üritustel siis plastist ühekorra nõude kasutamise. Aga jõudsime kiiresti sinnamaani, et ükskõik, mis materjalist on ühekorra toode, et ta on ikkagi loodusele koormav, aga ta ei vähenda tekkinud jäätmete hulka, me lihtsalt asendame ühe materjali teise materjaliga. Ning loomulik jätk sellele oligi korduskasutus nõudele üleminek. Ja alates siis 1. juunist sel aastal on Tallinna avalikel üritustel lubatud kasutada ainult korduskasutus nõusi, seda siis vähem kui 30 000 külastajaga üritustel. Aga sellel suvel oli tegelikult ainult 3 üritust, kus osalejate arv oli üle 30 000 ning need kõik kasutasid ikkagi ka korduskasutusanumaid. Et kui laulu ja tantsupidu kasutas ainult korduskasutusnõusid, siis sellised suured Live Nationi üritused nagu Weekend ja Tempest Mode, et nendel olid siis topsid, olid ainult korduskasutatavad. Et sööginõud olid neil veel ühekordsed. Aga see oli ka selle suvel neil lubatud, sest järgmisel aastal tuleb see kohustus ja nõue ju üle Eesti. Nii et väga hea aasta oli neil katsetamiseks, et kuidas teha ja kuidas siis nii-öelda paremini teha. Et kui nad ei oleks seda katsetanud, siis oleks see õppeaasta võib-olla hoopis järgmine aasta olnud. Nii et seetõttu oli väga tore, et nad kõik ikkagi seda siis proovisid. Lühidelt ka, et Tallinn on valmis saanud oma keskkonnahoidlike ürituste läbiviimise juhendi. Seda juhendit me katsetasime eelmisel aastal mitme erineval üritusel. Oli see spordiüritus või oli mingisugune perepäev, nii öelda nagu merepäevad, samuti Brigitta festival. Ning välja on antud linnapea käskkiri, mis tähendab, et kõikide linna korraldatavel üritustel ja linna koostööpartneritel on siis kohustus seda juhendit jälgida. Ja sel juhendis on 6 põhilist valdkonda ning väga elementaarsed asjad, kuidas siis ürituse keskkonna jälge madalamaks viia. Et loomulikult kuulub sinna juurde jäätmete liigiti kogumine, korduskasutusnõud, nagu juba öeldud, alles jäänud toidu nii-öelda ära kasutamine, kas siis korraldajate poolt, külastajate poolt või siis lõpuks annetamine võib-olla mõnele koostööpartnerile. Materjalid ostud, ehk siis kõik kaelapaelad, kaunistused, meened oleksid kodus kasutatavad, et kui me paneme sildid kaela, siis ürituse lõpus me korjame need sildid ära ja nii edasi. Transporti mõttes, et kuidas kohale saaks jalgsi, kuidas rattaga, kuidas ühistranspordiga, et panna fookus just nendele ja siis anda ka juhised, et kes tulevad autoga, et kus on siis parklad, et ei ummistaks seda ümbruskonda. Mis me veel seal veel on, seal on kommunikatsiooni osas, et oleks info inimestele nii-öelda pikalt ette teada, et seal üritusel kasutatakse näiteks korduskasutusnõusi, kuidas sinna kohale saab, kas võtta oma pudel kaasa, kas saab koha peal joogi vett tasuta võtta, et kõik selline kommunikatsioon oleks eelnevalt kõigile külastajatele teada. Ja nagu ma juba mainisin, ja, et sel aastal siis ka suurüritused kasutasid korduskasutuslahendusi, et väga tore oli seda siis tõdeda, et sellele järjest üle minnakse. Et see mass, et kui juba sellised suured massid suutsid seda, et siis kindlasti suudavad ka kõiksugu väiksemad, et kui järgmisel aastal see kohustus üle Eesti tuleb, et siis suudavad kõik korduskasutuslahendustel oma ürituse ikkagi ära katta. Aga olengi jõudnud lõppu, et saite vast üle vaata, mida Tallinn teeb. Aitäh! Aitäh Liinale! Liina, kas sina kuuled meid? Liina vist ei kuule meid. Aha, kuuled. Kui nüüd publikul on taaskord küsimus kellegile või Liinale, siis jõuame taaskord ühe küsimuse. Nii, ja palun! Aitäh. Palun veidi detailsemalt räägi ohtlike jäätmete kogumisest Tallinnas, et
mida te vastu võtate, millised on hinnastamised või kogute tasuta ja ka natuke ülevaade toodud materjalidest ja seda ka kindlasti, kas see on isikustatud või mitte. Aitäh. Väga kevasti oli kuulda, aga ma kuulsin, et ohtlike jäätmete kohta oli küsimus. Me räägime ohtlike jäätmete kogumisliinidest, kus auto peatub kindlates linnaosalise kohtades, siis see ei ole isikustatud, et elanikud saavad lihtsalt linna oma ohtlike jäätmeid anda, et vastu võetakse ravimeid, patareisi, väiksemad koduelektroonikat, et kui on mingid suured kogused, mingid ohtlike kemikaali, et siis seda pigem mitte sinna anda, et jäätme jääme viia, aga üldiselt mingi väiksemad ohtlike jäätmed võetakse seal vastu. Ja kui on ohtlike jäätmete kogumispunktid, need, mis on meil nii-öelda iga nädala vahetus avatud, siis seal on ikkagi tuleb kaasa võtta ID-kaart, et siis see on isikustatud, et mida seal täpsemalt üle anda. Et jällegi teatud kogus jäätmeid on, võetakse vastu tasuta. Sama ka jäätmejaamas, et teatud asjad on tasuta ohtlike jäätmete mõttes ja mingid asjad eest tuleb siis tasuda. Et see hinnakiri täpsemalt kui huvitab, siis on jäätmejaama kodulehel välja toodud. Aitäh Liinale ja meil aeg pressib juba. Teeme ühe kiire küsimuse veel. Margus Vetsa küsib ühe küsimuse biojäätmete kohta. Et see võib-olla küsimus on ka kasulik kuulajatele. Et sa mainisid, et kaalusite palju seal millised konteinerid, millised kogumisvahendid, et minna nagu KIKI projektis ka õigete lahenduste peale. Ütle palun, kas te kaalusite ka, seal oli see pruun konteiner, biojäätmete konteiner, kas te kaalusite ka ventileerivate konteinerite kasutamisvõimaluste, nagu soomlased on teinud, ventileerivad konteinerid, siis võimaldavad tegelikult tühjendussagedust pikema aja peale ja vähendada autode koormust. Et kui just nüüd õue mahutite osas, siis seal läksime ikkagi nende kinniste mahutite teed, mis siia maani on olnud, et seal ventileerivad küll ei kaalunud, küll aga need kogumisnõud, mis tuppa nii-öelda jagati 7-liitriseid, siis seal me kaalusime küll, et kas nad peaksid olema nii-öelda külgedelt hingavad, kaanest hingavad või millised täpsemalt, aga kuna need kogumisnõusi jagati nii eramajadele ka nendele, kes kompostivad ja seal me ei propageeri näiteks ju komposteeruvad kotti või paperkotiga enda kompostiunnikusse viskamist, siis see tõttu läksime seda teed, et need oleksid kinnised, et need elanikud, kes soovivad, saavad sinna koguda lahtiselt. Ja need, kes siis ikkagi on kortermajas, siis nemad saavad ka samamoodi nii-öelda valida, kas nad koguvad lahtiselt komposteeruvas kotis või siis paperkotis. Et loomulikult me teame, et kui ta oleks külgedelt hingav, siis komposteeruva kotiga oleks ta parem, ei tekiks seda niiskus nii palju, aga kuna meil oli sihtrühm nagu kogu kõik linnased ja võtsime seda kesktee, et üks kõik, kas sa kogud seal lahtiselt või mitte, et sa saaksid siis sinna need biojäätmeid panna. Aga Margus on selles mõttes õigus loomulikult, kui tegu oleks ventileeriva või hingamaga, siis see niiskus, me ju teame, et biojäätmetes on palju niiskust, eks ole, et siis nii-öelda niiskus aurustub sealt välja ja oleks nii-öelda mahuti sisu kergem. Aga hetkel on nii.